Чӑваш Енре пӗрремӗш хут агроволонтерсен слечӗ пулчӗ. Тӗлпулу Тӑвай районӗнчи ятарласа йӗркеленӗ палатӑсен лагерӗнче иртрӗ. Унта пӗтӗм республикӑран 1300 ытла ял ҫамрӑкӗ пуҫтарӑнчӗ. Тухтӑрсем, педагогсем, культура ӗҫченӗсем, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйту ҫӗклерӗҫ. Пирӗншӗн ял чӑваш йӑли-йӗркине, культура пуянлӑхне упракан вырӑн шутланать. Ҫавӑнпа ҫак мула паянхи меслетсене усӑ курса сыхласа хӑварма тӑрӑшмалла, терӗ слета хутшӑнакансене саламласа регион ертӳҫи Олег Николаев. Яла тӗрев парассипе, аталантарассипе республикӑра чылай ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. 69 проект хушшинче ҫулсем сарассине, шыв кӗртессине те шута илнӗ. Ҫамрӑк специалистсене, яла ӗҫлеме килекен тухтӑрсемпе вӗрентекенсене пулӑшма та майӗсем пур. Пӗтӗмӗшле тӗллев ялти пурнӑҫ майӗсене хуларине ҫитересси. Пӗртан калаҫӑва хутшӑнакансен ыйтусем чылай пулчӗҫ. Волонтерсен юхӑмне аталантарасси, ҫамрӑксене районсене илӗртесси, ҫӗр ӗҫченӗсене тӗрлӗ енлӗн пулӑшу кӳресси ҫинчен калаҫрӗҫ. Агроволонтерсен «Лучшие на селе» слечӗ виҫӗ куна тӑсӑлчӗ. Форумра «Агропамять» ҫӗнӗ проект презентацийӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ял ҫыннисен ӗҫри паттӑрлӑхне халалланӑ. Куҫса ҫӳрекен курав ҫывӑх вӑхӑтра регион тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухса кашни муниципалитета ҫитӗ. Слетра ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх класӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Турнирта 23 команда питӗ нумай. Эпир халь финала тухнӑ. Малалла вылятпӑр ӗнтӗ. Эпир спортпа туслӑ. Эпир районта кашнинех выляса ҫӳретпӗр. Пирӗн хамӑрӑн команда. Ҫак мероприяти, паянхи мероприяти питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп ҫамрӑксене. Мӗншӗн тесен вӑл пире пурне те пӗр ҫӗре пухать, тӗрлӗ шатерсене хутшӑнма, тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Кам юрлать, кам савӑнать, кам ташлать. Чи, чи лайӑх палатка конкурссем пур, чи лайӑх пулӑ яшки пӗҫернине халь оценивать тӑваҫҫӗ. Ҫак мероприяти пире пурне те ҫамрӑксене пӗр ҫӗре пухать тата малалла та малалла ҫак мероприяти иртет тесе шанатпӑр. Эпир хутшӑнма питӗ хавас. Кашнине кӑсӑклантарма пултаракан секцисен ӗҫӗсӗр пуҫне слета пултарулӑх ушкӑнӗсем илем кӳчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.